no scapperò ce la farò ce la farò ce la farò ce la farò no fai flasha che non vedo niente ce la farò ce la farò! io ce la farò! via scappa! scappa ce la faccio ce la faccio! colpi in testa colpi in testa dammi la macchinetta aspetta che ce l'hai, vengo in macchina con voi ce la faccio ce la farò! si è aggrappato oh rega gente è staccata si è incollato staccati no no io vengo a amare con voi vai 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 ce la farò ce la farò vai rega non accannate ti vanno da dentro questa cazzo di acqua io non cazzo ve lo dico fate un po' di luce perché non vedo niente vai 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 me lo faccio fare me lo faccio fare vabbè mannaggia è becco rimasto solo per me è completamente matta vabbè incommentabile vabbè raga lasciamo la faccia dai famo il video a Rebecca mentre accetta l'acqua e gli hai lo cellulare non lo toccate vai il vincitore programiamo il vincitore dai buttatevi in acqua dai vai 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 no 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 comunque il video non si vede in cazzo rega ve lo dico ok ok